Bueno, ya hemos visto las derivadas de seno. La derivada de la función seno es coseno, la derivada de la función coseno es negativo seno, la derivada de la función tangente es secante cuadrado. Teníamos como tarea el encontrar las derivadas de secante, cosecante y cotangente, que serían las otras tres funciones trigonométricas que nos quedan. Utilicemos esta información para encontrar en conjunto con las reglas que hemos encontrado y hemos demostrado, la regla de la suma, la resta, la regla del producto y la regla del cociente para derivadas los exponentes y los polinomios, etcétera, para encontrar algunas derivadas particulares. Por ejemplo, aquí dice, hay la derivada de cada función. La primera dice y igual a e a la x por seno de x. Obviamente esto es un producto de la función exponencial e a la x por la función trigonométrica seno de x, así que utilizamos la regla del producto que me dice que es el primero por la derivada del segundo más el segundo por la derivada del primero. Así que tenemos el primero e a la x por la derivada de seno de x, la derivada de seno de x es coseno de x, más el segundo seno de x por la derivada del primero e a la x, que es ella misma, e a la x. Y si quieren, pueden factorizar el factor común de e a la x aquí que tenemos en ambos términos y nos quedaría e a la x por coseno de x más seno de x. Por acá nos dicen f de x igual a 1 más coseno de x sobre x menos seno de x. Así que utilizamos la regla del cociente al tener el cociente de dos funciones trigonométricas y aquí una polinomial, ¿no? Tenemos entonces por acá la derivada de 1 más coseno de x sobre x menos seno de x es el de abajo, x menos seno de x, por la derivada del de arriba, la derivada de 1 más coseno de x, menos el de arriba, 1 más coseno de x, por la derivada del denominador, x menos seno de x, todo sobre la expresión que está en el denominador, x menos seno de x, toda al cuadrado. La derivada de 1 más coseno de x, la derivada de 1 que es 0, más la derivada de coseno de x que es negativo seno de x. Y por acá la derivada de x menos seno de x es la derivada de x que es 1 y la derivada de menos la derivada de seno de x que es coseno de x. Y si quieren recoger aquí un poco, podemos distribuir el negativo seno de x y nos quedaría x o negativo x seno de x, menos menos sería más seno cuadrado de x, y por acá tenemos, si se fijan, 1 más coseno de x por 1 menos coseno de x, esto es una diferencia de cuadrados, así que nos va a quedar menos 1 menos coseno cuadrado de x. Pero 1 menos coseno cuadrado de x sabemos que es seno cuadrado de x, así que tenemos seno cuadrado de x menos seno cuadrado de x, eso es 0, o sea que solamente sobrevive este primer término, x menos seno de x, y todo eso por supuesto va sobre el denominador con el cual no pudimos hacer nada, para simplificar x menos seno de x cantidad al cuadrado. Acá tenemos el producto de x por seno de x por coseno de x. Es el producto de tres funciones, un polinomio x, una función trigonométrica seno de x y otra función trigonométrica coseno de x. Así que para buscar la derivada hacemos el primero x por la derivada del segundo, considerando este factor seno de x como coseno de x en un conjunto, ¿no? Todo junto, su derivada más ese segundo factor seno de x por coseno de x por la derivada del primero, la derivada de x. La derivada de seno por coseno es el primero seno por la derivada del segundo, que es negativo seno de x, más el segundo coseno de x por la derivada del primero, la derivada de seno de x es coseno de x, más seno de x coseno de x por la derivada de x, que es 1. Y entonces tenemos por acá x por seno de x por negativo seno de x sería negativo seno cuadrado de x, coseno de x por coseno de x es coseno cuadrado de x, y acá no podemos hacer nada más, seno de x por coseno de x. Así que tenemos negativo seno de x, seno cuadrado de x más coseno cuadrado de x, o si quieren, coseno cuadrado de x menos seno cuadrado de x, lo cual reconocerán como coseno de 2x, y si quieren, seno de x por coseno de x es la mitad de el ángulo doble para la fórmula de ángulo doble para seno de 2x, ¿sí? Así que tenemos, si quieren acá multiplicamos por 2 por un medio, y nos queda 2 seno de x coseno de x, que es lo que buscábamos acá, seno de 2x, y por supuesto no olviden esta x que tenían acá al frente de coseno cuadrado de x menos seno cuadrado de x. Acá nos dice g de x igual a
e a la x por seno de x sobre 5x cuadrado más 3x menos 1. La derivada de esto, para encontrar la derivada de esto, utilizamos la regla del cociente, que sería la expresión del denominador por la derivada de la expresión en el numerador, menos la expresión en el numerador por la derivada de la expresión en el denominador por la derivada del denominador al cuadrado. Y tenemos 5x cuadrado más 3x menos 1. La derivada de e a la x por seno de x es el primero por la derivada del segundo, o sea que tenemos e a la x por coseno de x más el segundo seno de x por la derivada del primero, e a la x, menos e a la x seno de x por la derivada de 5x cuadrado más 3x menos 1, que sería 10x más 3. Lo tenemos por aquí. Y se fijan, acá tenemos un término e a la x seno de x por algo y acá tenemos un e a la x seno de x por esto otro. Podemos juntarlos y tenemos e a la x coseno de x por esta expresión, 5x cuadrado más 3x menos 1, más e a la x seno de x por 5x cuadrado más 3x menos 1, menos eso mismo, e a la x por seno de x por 10x más 3. Así que si tenemos el menos e a la x seno de x, por acá fíjense que vamos a tener entonces menos menos para que sea más 5x cuadrado. Tenemos 3x menos 10x, que serían menos 7x, pero como tenemos el negativo al frente, ponemos entonces menos más 7x. Y por acá tenemos negativo 1 menos 3, que serían negativo 4 por supuesto, e a la x seno de x, por lo que tenemos que poner aquí más 4 porque el negativo está afuera. Por acá, si quieren, para encontrar la derivada de secante de x, recuerden que igual que hicimos para tangente de x, para no utilizar la definición, escribimos lo equivalente, ¿no? Que tangente de x es seno de x sobre coseno de x y utilizamos la regla del cociente para encontrar la derivada. Hacemos exactamente lo mismo aquí para secante. Secante de x es el recíproco de coseno de x y conocemos la derivada de coseno de x, así que tenemos, utilizando la regla del cociente, el de abajo por la derivada del de arriba menos el de arriba por la derivada del de abajo sobre el de abajo al cuadrado. La derivada de 1 es 0 porque 1 es una constante y la derivada de coseno de x es negativo seno de x y negativo negativo quedaría positivo. Seno de x, por supuesto. Coseno de x por 0 es 0, así que sobrevive solamente seno de x en el numerador sobre coseno de x, coseno cuadrado de x en el denominador. Y si quieren podemos escribir esto como 1 sobre coseno de x, que es secante de x, y por seno de x sobre coseno de x, que es tangente de x, por lo que la derivada de secante de x es secante de x por tangente de x. O sea, la derivada de secante de x es ella misma por la derivada por tangente de x. ¿Sí? La derivada de secante de x es secante de x por tangente de x. Acá nos piden hallar la derivada de la expresión racional tangente de x menos 1 sobre secante de x. Aquí tenemos entonces de nuevo regla del cociente, el de abajo por la derivada del de arriba menos el de arriba por la derivada del de abajo sobre el de abajo al cuadrado. Tenemos secante de x entonces por la derivada de tangente de x menos 1, la derivada de tangente es secante cuadrado de x, la sabíamos, la derivada de 1 obviamente es 0. Y por acá la derivada de secante de x la acabamos de calcular aquí, es secante de x por tangente de x. Así que tenemos secante de x por secante cuadrado de x menos tangente de x menos 1 por secante de x tangente de x. Si distribuimos aquí, tendríamos entonces, o si quieren, ¿qué dice aquí? Saqué un secante de x que tenemos aquí y aquí de factor común y lo cancelé con uno de los secantes que tenemos en el denominador. Así que nos quedaría secante cuadrado de x menos, aquí nos queda tangente por tangente de x menos 1, o sea que sería tangente cuadrado de x menos tangente de x, pero menos menos es más. Y tenemos secante cuadrado de x menos tangente cuadrado de x. Sabemos que eso es 1 porque 1 más tangente cuadrado de x es secante cuadrado de x, o sea que secante cuadrado de x menos tangente cuadrado de x es 1 y nos queda aquí 1 más tangente de x sobre secante de x.